Hello, good morning, family members. Apni khan sob ke aru welcome kuri ase. Aji moi jula khobor dole janai di ase. Hoile bi video shuru na hoi yate apni khan sob ke notun moina laga salam dole janai di ase. Etu laga moina dole apni khan sob manu karne bishi blessing hua laga aru bishi success hua laga moina hobole dibi koa tu moi la best wishes aru prayer bi rakhi di ase. Apni khan para bi moi nimite prarthana te madad kuri dibi. Aru moi ekta special request hobo mon jai ase. Aji kali koa nishina Russia aru Ukraine tajon bishi jhamela jai ase. Tate victim tu hoile Ukraine ase. Ukraine khan bishi dukh pa ase. Public khan bi bishi muri ase. Etu karne tahan nimite bi Isor ke prarthana kuri dibole request ase. Poila ase, ja kali Monday din te Government of India khan para tu hoile koa ase ki as many as 1396 Indians khan tu hoile Ukraine te phasi na thaki khan tu India te aru lui kena ahishe ena ase. Etu tu choita flight te para tahan para anishe ena ase. Romania, Hungary, etu khan te para anishe ena ase. External Affairs la spokesperson Arindam Bagchi para tu hoile koa ase ki around 8000 Indians khan nishina tu hoile jhamela ola piche te para Ukraine chari kena jai kena ase ena ase. Etu la osor la countries khan te manu khan tu hoile polai kena jai ase aru utu khan te para hi evacuate bi kuri ase. Tate para hi manu khan tu hoile lui kena ahi ase. Hoile bi kunba manu etu nishina ani thakile bi aru government khan para bi bishi koshish kuri ase, charta ministers khan bi pathai ase Ukraine laga osor phale. Hoile bi ena time te kunba students khan tu hoile bishi dukh pai na phasi kena bohi ase na ase. Kunba Indian laga students khan para koa ase tahan tu hoile tinta charta spoons etu chawal khai na bohi ase na ase. Khabole bi dukh pai ase, dukan khan bon ase, olabo napare, ena laga halat te bishi dikdar para phasi kena bohi ase ena koa ase. Aru India para tu hoile humanitarian aid tu hoile pathabole ase na ase Ukraine logote, tate dawai khan bi mili kena pathabole ase eneka koi ase. Ukraine's ambassador to India, Ukraine laga ambassador India te thakia wala para tu hoile koi ase ki India laga priority tu hoile, India laga etia maksad tu hoile kina kurna students khan tu hoile Ukraine te para olai lobo. Etu hi tahan laga maksad ase. Hoile bi moikhan laga maksad tu hoile etu war tu hoile kina khotom kuri dibo, etu ase ena koise. Tai para koa ase, tai para sob etu powerful leaders khan, etu country laga leaders khan logote request kuri ase ena koise ki Russia logote aru Russian laga President Vladimir Putin logote pressure dibi etu war tu hoile khotom kuribole nimite eneka bi request kuri thaki ase eneka koi ase. Google khan para tu hoile temporary karne globally dunia pura te Google Maps traffic layers aru live information khan tu hoile like stores khan, restaurants khan te manu kiman jama kurina birai ase, street te kiman manu birai ase, etu khan nadikhi dibole nimite bon kuri dia ase na ase. Etu Ukraine laga koa ase. Tahan para koa ase etu hoile tate thakia la public laga safety nimite ase eneka koi ase. Hoile bi normal etu gari rasta sai na birai laga etu tu hoile khuli dia ase na ase. Hoile alag alag etu map te para access kura la tu bon kuri dia ase eneka koi ase. Ja kali Belarus khan para tu hoile non nuclear status tu hoile tahan para etu revoke kurishe aru etia tu hoile utu tahan revoke kura, utu cancel kura tu hoile Russia logote moka di ase, rasta khuli di ase. Belarus te etu bunduk hoile nuclear la tu hoile ani kena rakhibole pare laga. Koa nishina etu Belarus tu hoile Ukraine laga osor te ase. To etu karne etia tu hoile Russia logote tai para support kura tu hoile definitely yate para dikhibole pare ase. Ena kura piche te Belarus laga public khan para tu hoile khushi napai na protest kuri ase ena ase. Hoile tate 800 nishina protest kura manu khan ke bi dhuri luishe ena ase. Aru Russia te bi kiman jon protest kuri ase, ja kali ta bi protest kuri ase. Hoile bi 5000 para bishi manu ke arrest kuri luishe. Etu la bawajud bi public khan para tu hoile khushi napai na protest kuri thaki ase. Etu Ukraine te jhamela ola piche te moikhan janibole pari ase ki etu Indians khan tu hoile kiman Ukraine te thakishe aru maximum tu hoile students khan thakishe. 18,000 para upor students thaki te maximum tate para bi etu medical laga students khan thakishe. Khud moikhan Nagaland te para bi duijon janibole pari ase koishe, phasi kena bohi ase. Etu para bi bishi thakibole pari ase moikhan Nagaland te para bi. Tu hoile report hisab te janibole pari ase ki kile tate jai ase koishe koile India laga destination, etu Indian manu khan medical studies kuribole nimite China aru Philippines etu duita tu hoile first, second te ase na ase, aru third tu hoile etu Ukraine tu ase na ase. Tate Ukraine te pura manu ekjon Shirish Mehta koina tai para tu hoile koa ase, tai bi etu MBBS loi ase na ase Ukraine te. Etu tu hoile kile mane koishe koile Ukraine laga medical colleges khan tu hoile India para bishi bhal ase eneka koi ase. Aru etu poisa laga te para bi bishi tate hi sosta ase ena koi ase. Tar para koa ase ki government laga medical colleges khan te yate India te MBBS lobo koishe koile around 3 lakh nishina jai koi. Aru etu India laga private medical colleges khan te tu hoile 20 lakh nishina annually khali ek saal te iman tak tu hoile phelai ena koi ase. To Ukraine te jaise koile tate tu hoile bishi kamti ase eneka koi ase. Aru major reason etu Ukraine te ja tu ki ase koile India te tu hoile etu medical courses khan lobole, admission lobole karne NEET tu hoile pass kuribo lagi ase. Hoile bi tate tu hoile Ukraine te tu hoile etu nishina separate examination eku nai na ase MBBS te join kuribole nimite. Aru India tu hoile koa nishina lakhs of manu khan tu hoile NEET laga exam tu appear kore. Aru tate tahan para koa ase ki 40,000 nishina hi admission lobole pare koi government laga medical colleges khan te India te. To utu bacha khan tu lakh iman thalishe, 50, 60 aru student bachishe, utu khan tu le private te koa nishina 20 lakh etu para over para philabole bishi manu napare. To eneka laga halat te sob manu tu le NEET qualified howa laga Indian students khan tu le Ukraine te hi bishi bhag tu le jai ase, eneka koa ase. Ja kali para lui kena Belarusian laga border te para Russia aru Ukraine tai jun tu le peace talk tu le shuru hoise. Negotiation kura la tu le kotha para bhal para samjha baji kuribole la tu kotha shuru hoise. Hoile bi etia tak bi tahan monjur howa laga bhal para etu ki laga result ahibole ase etu janibole pare nai. Ena tai jun kotha kuria shuru howa piche te bi Russian laga army khan para tu le Ukraine laga second largest city Kharkiv te etu bomb khan phelai dishe na ase aro bishi manu ke morai dishe na ase. Yate dozens koa ase, 10 jun para opor manu nishina morai dishe na ase aro bishi jaga pai dishe eneka Ukrainian laga interior ministry laga advisor para tu le koi ase. Aro UN refugee agency khan para ja kali Monday din te koa ase ki etia tu le ja kali la hisab te 5 lakh manu nishina Ukraine te para alag etu osor la countries khan te polai kena jaise, yani chari kena jaise tahan la country tu, eneka koi ase. Ukraine para tu le ja kali announce kuri ase ki etia tu le tai laga sipai khan tu moina te 1 lakh etu poisa tu le khilabole ase na ase. Tahan laga 1 lakh koa ase, India laga te ahise koile 2,50,000 nishina ase ena koa ase. Aro kun khan etu on duty te moribo, utu khan la khanda manu khan logote 15 million tahan la poisa tu le dibole ase ena koa ase. India la te ahise koile etu bi etu 3 crore para bishi ase India la te tu. Ukraine laga president para koa ase, etu poisa uthai dia laga aro poisa dibole koa la tu le, etu apni khan ke thanks nimite etu dia nahoi, hoile bi bishi grateful ase ena ase. Nagamese te tu le exactly kobo napare, hoile bi thanks para bi dangor koa ase. Etu nimite tahan ke tu le nijor country defend kuribole tahan la life sacrifice kura laga aro tahan laga time etu jan di kena fight kura nimite tahan ke appreciation tu dikhai ase ena koa ase. Ukraine Center for Strategic Communications and Information Security para tu le ja kali Twitter te video share kuri ase, kuntu te bacha khan para tu le etu tahan logote modot kuribi koina foreigners khan logote, foreign countries khan logote request kuri ase ki bacha khan para tu le tahan tu bhoi khai ase, tahan jinda thakibole mon jaise, moribo mon nai, etu karne moikhan ke bachai lobi eneka alag country khan, alag dunia manu logote request kuri ase. Russia para tu le ja kali Monday din te European Union khan logote accuse kuri ase ki etu European Union khan para tu le Russia la against te unfriendly act kuri ase na ase, khushi na pa laga, tahan ke against kura la kam kuri ase na ase. Kuntu tu le European Union khan para koa nishina bunduk tahan para kini dibo, bunduk bi aro supply bi tahan para khud supply kuri dibo koise Ukraine logote. Etu le thik nahoi, etu tu bishi dangerous ase, eneka tahan para bunduk kini kena Ukraine logote dia tu eneka koi ase. Hoile bi European Union khan para tu le etu nishina Russia para stop nakurina Ukraine logote attack kurise koile bunduk khan tu le kini kena dibole ase na ase Ukraine logote. Aro Russian laga against te sanction tu majbut kuri ase tahan para. Airspace, Russian planes khan nimite etu aeroplane khan nishina bera laga jaga tu le bon kuri ase Russian laga nimite. Aro tahan para tu le state owned Russian media khan bi, government para run kura laga media khan bi bon kuri di ase ena koa ase. Aro European Union khan para tu le khali bunduk guli nahoi hoile bi fighter jets khan akash te para etu uri kena war kura laga ena laga tak bi supply kuribole ase, modot dibole ase ena koa ase Ukraine ke. Etu tu le bishi unusual, moikhan hunibole napare laga ase. Gujarat laga ekjon 40 years mota manu para tu le tai la ghor osor manu ke mari dishe ena koa ase, attack kurishe ena koa ase. Etu tu le tai la ghor osor te para hodai ja aha kuri kena par kurina bera karne eneka koi ase. Aro tai para ena kura karne police logote phone kura time te tai la ghor osor manu laga phone tak bi etu chini loi kena bhangai dishe eneka koi ase. Etu ekdam unusual laga khobor hunia la tu apni ke bi janai di ase. Ghor osor manu khan tu le ekjon ekjon bishi morom kurina ekta ghor manu nishina thakibole tu bishi zarurat ase. UN's Intergovernmental Panel on Climate Change laga experts khan para tu le ja kali Monday din te warning dina koa ase ki etu global poverty, yani dunia te khabole nathakina dukh pa, ghor bi thakibole bi nathakina dukh pa, ena la tu le bishi increase hole uthibole ase na ase, etu climate change hua karne ena ase, aro extreme weather para ena ase. Kile mane etu para tu le food production, dhan, bijan, kha laga ola laga kamti hobole ase na ase. Aru utu para tu le food laga prices, kha laga dam tu le bishi uthi bole ase. To dukhiya manu khan tu le kini khabole na paribo. Aru kha laga short hoi jabo, thun manu khan hi kini khabo paribo. Itu para dunia pura te bhuk lagia manu, ghor bi nathakina dukh pa manu bishi hobole ase eneka koi ase. Itu karne climate change la opor te kam kuribole karne tahan para koi ase. Afghanistan te bi koa nishina Taliban para overtake kura piche te bishi manu dukh pa ase. Etia 6 mahina nishina hua ase. Taliban pra etu rule kura piche te etia tak bi etu nishina tahan toh hoile bishi dukh pai ase ena koise. Khabole nai, hajira kuri khabole bi jaga nai. Ena te bishi manu takhan nijor laga kidney khan etu khan nishina bi bikai kena kha laga kini khai ase ena koise. Moi apni ke video khan bi dikhai dishe bola pra bi etu nishina eku upai nathake karne takhan laga maiki bacha tu dangor hoina shadi kuribole dibo koina bikai khai ase. Takhan laga kidney khan bikai kena khai ase. Etu tu hoile bosti bosti te bishi dukhiya jaga te kunba manu pra jai na koi ase ena koise ki poisa pabole ase etu bikai bi koina. Enika muk pra koa baji kurina sob bosti manu tu hoile bishi manu ena bikai ase ena koise. Aji buji la khobor imla thaishe, moi apni ke sham laga episode te log kuribo. Aji din te apni nijor nijor kam te jam de bishi hushar kuribi aru take care kuribi. Aji apni din tu bishi bhal para spend kurile moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.